Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today I am going to teach you some confusion vocabulary which will help you understand the English and to make understand to other the English very well. Diya añí onoráre kissú vocabulary deháiyum, word ín onorá bicí yar age tuwódde óito faro. Tóile foóila cúruttún, what is the difference between marry and marry off? What is the difference between marry and marry off? Marry off oddo marry dormiyanor mazé forók ki? Yiánoré fotómote saiyum. Tóile añára Ruáingga hotár mazé uggúa óilde biya gorón ar uggúa óilde biya gorái don. Tóile diniyanor mazé ki asé? Forók asé. Ekkán óilde biya gorón ar ekkán óilde biya gorái don. Buzí faijjó né? Ekkán biya gorón ar ekkán biya gorái don. Tóile zibá niki marry asé, MARRY, marry, marry ibá óilde biya gorón. Zendilla niki, I will marry you, añí tuáñre biya goríyum. I will marry you, añí tuáñre biya goríyum. Tóile arekkán óilde marry off. Marry off mane ar zonoré biya gorái don. Buzí faijjó né? Zendilla niki añí añár zor fuaré biya gorái di, añí añár fuaré biya gorái di, añí añár fuañijjaré biya gorái di. Tóile onorá íbar endilla estemal goillé noóibo biya. Zendilla niki, I will marry off you, añí tuáñre biya gorái dim. I will marry off you, añí tuáñre biya gorái dim. Eçé ekkán grammatical búl asé. Híyan óilde marry baade off zibá asé, íba marry-r fáñti aini faribó sentence or mazé. Marry off fáñti aini faribó. Íba marry off, zibá niki off asé, íba object or fore zaiyóre estemal gorá foribó. Zendilla I will marry off you, sentence yián incorrect sentence. Tóile híyanoré endilla gorí estemal gorá foribó. I will marry you off. Mane you-r fore off ana foribó. You hoó de íba yián to object. Tóile objective pronoun, objective pronoun or fore ana foribó. Buijjó né? Off hoó de íbaré. Tóile I will marry you off. Añí tuáñre biya gorái diyum. Buzí faijjó né? Tóile ela onorá clear yiánor mazé. Ekkán óilde marry, biya gorón, ar ekkán óilde marry off, biya gorái don. Tóile biya gorái don ar biya gorón. Arekkán óilde añára Ruáingga hotár mazé monot gorón, arekkán óilde monot gorái don. Ekkán monot gorón, arekkán monot gorái don. Tóile yiánoto forók asé. Zibá monot gorón asé íba óilde remember buli hoó. Remember. Tóile remember mani monot gorón. Zendilla niki, I remember you. I remember you. Añí tuáñre ki naki monot rakí. I remember you. Añí tuáñre monot rakí. Ar uggúa óilde monot gorái don. Monot gorái donoré hoó de remind. Remind. Remind mani monot gorái don. Zendilla, I will remind you. I will remind you. Añí tuáñre ki diyum? Monot gorái diyum. Añí tuáñre monot gorái diyum. Tóile clear. Ekkán óilde monot gorón, arekkán óilde monot gorái don. Tóile añára Ruáingga hotár mazé arekkán jinis. Tóile ekkán óilde hañdon, arekkán óilde hañda bon. Ar zonor hañda bon. Ekkán óilde hañdon, arekkán óilde hañda bon. Tóile hañdon oddo hañda bon, yiánor mazé bicí forók asé. Zendilla niki hañdonoré hoibó de cry, añára fottí zone zani. Zendilla niki I cry, I cry mani añí hañdi. Buzí faijjó né? I cry, I cry mani añí hañdi. Tóile endilla hoilé añí tuáñre hañda baiyum. Buzí faijjó né? Héndilla hoilé I will make cry you. I will make cry you. Make cry mani hañda bon. Make cry. Make cry mani hañda bon. Tóile I will make cry you. Añí toré hañda baiyum. Buzí faijjó né? Yáto he made me cry. Híte añáre hañda bail. Buijjó né? He made me cry. Híte añáre hañda bail. Past tense loi estemal goijjé de. Buzí faijjó né? Make ore made banai de. Acá gorí buzí faijjó. Añára arekkán jinisor mazé bicí confuse táki, bicí student. Tóile ekkán óilde cíkon, arekkán óilde ar zonor cíkon. Ekkán óilde nize cíkon, arekkán óilde ar zonor cíkon. Tóile nize cíkonoré hoibó de learn, ar zonor cíkonoré hoibó de teach. Tóile hétolla yiánor mazé yó bicí forók. Buzí faijjó né? Tóile learn mani nize cíkon. Zendilla niki I learn English. Añí de asé English cíki. I learned English mani añí English cíki. I learned English, añí English cíki. Híya baade asé de I teach English. Teach loi hoilé mongor, I teach English. Añí English cíkai. Tóile uggúa English cíki ar uggúa cíkai. Tóile cíki hoó de íba nize cíki diya. Cíkai hoó de íba ar zone cíkai de. Tóile cíki hoó de íba óilde learn, cíkai hoó de íba óilde teach. Acá gorí buzí faijjó. Tóile I learned English, añí English cíki. I teach English, añí English cíkai. Acá gorí buzí faijjó. Híya baade arekkán jinisor mazé añára confuse bicí táki, híyan óilde uggúa óilde buzón, uggúa óilde nize buzón, ar uggúa óilde ar zonoré buzón. Buzí faijjó né? Uggúa óilde nize buzón, ar uggúa óilde ar zonoré buzón. Tóile ére yiánor mazé yó bicí forók. De buzé de íbaré hoó de understand. Buzí faijjó né? Ar zonoré buzá de íbaré hoó de make understand. Zibá niki uggúa nize buzón íbaré óilde understand, ar zone buzón íba óilde make understand. Buzí faijjó né? Tóile zendilla niki I understand English. Añí English ki gorí? Buzí. Tóile arekkán óilde I will make you understand. Understand zibá asé íba object or fore zaiyóre ki goríbo? Boibo. Buzí faijjó né? I will make you understand. Añí tuáñre ki goríyum? Buzáiyum. Buzí faijjó né? Uggúa óilde I understand English. Añí English ore ki gorí? Buzí. Ar uggúa óilde I will make you understand. Añí tuáñre buzáiyum. Aññí tuáñre buzái diyum hín hoddé. Aññí tuáñre ki diyum? Buzái diyum. Tóile uggúa óilde buzón, íba óilde understand, ar uggúa óilde ar zone buzón, híba óilde make understand. Añára bicí báiyain ókkole, bicí student ókkole bicí búl gorí. Honnán hín hoilé, uggúa óilde hoón, ar uggúa óilde ar zonor hábon. Uggúa óilde hoón, ar uggúa óilde ar zonor hábon. Tóile eçé óilde, what is the difference between eat and feed? Feed or dormiyanor mazé dó eat or dormiyanor mazé forók ki de yíanoré añára saiyum. Tóile eat mane óilde nize hoón, buzá faijjó né? Hoónoré hoóde. Feed mane óilde ar zonoré hábon. Zeéndilla, I eat rice, aññí ki hái? Bát hái. I eat rice, aññí ki hái? Bát hái. Tóile feed zibá asé íba óilde ar zonoré hábon. Zeéndilla niki, I feed rice. Hían mane óilde aññí bát hábai, ar zonoré hábai de. Buijjó né? I feed rice, aññí ki hábai? Bát hábai. Tóile íba feed estemal goijjó mane tuñí nize hoóde noó, ar zonoré hábode. Acá gorí buzí faijjó. Te étolla onoráttu endilla endilla vocabulary ókkol, endilla endilla confusion ókkolóre dur goríbolla, confusion ókkol onorár kiyottún, dhemakottún neelai félaito mone hoór goilé, añárár channel or fáñti, añárár page or fáñti tákiyo, onorá fottíkkan jiníc cíki faribá. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you in the next video.